Iyaro onroangnge lino, makkukkuewe luar biasa pengaruhna, Puang. Iyana dene pun riolo akhira'e, manrasaki. Tabe. Yang selanjutnya, nigi-nigi to pun riolo akhira'na, nalellung akhira'na, napaccoi Puangnge linona. Dina wedding de. Jaji kongka melo pagau, tepung riolo akhira'na. Iya kongka melo pagau, tingerang jolo akhira'na. Itu. Iko engka tau malai sara, Pak. Iya nengka nappangkaukeng maladde nalellung akhira, insya Allah napaccoi linona Puang Allah Ta'ala. Biasa pada contoh tauwe, titi kali di paggalungnge. Yako di paggalungnge tu mattaneng ase, marommo tu maccio serrina. Tapi niga biasa mattaneng serri maccio asena. Bettuanna bacaku iyewe, iya nengka tau lino, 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 lino nalallu, marommo tu nallupai akhira. Lanya. Tapi yako engka tau lellungi akhirana napaccoi linona Puang Allah Ta'ala. Insya Allah saya yakinkan malam ini. Kita coba. Makanya makkeda gurutta, iya tu totongnge ko lino, pada elona to mallem. Bettuanna bacaku, aja lalo taponrioro linoe, marommo tu yallupai akhira'e. Jadi lisuka pemeng makkeda, iya ko to mappangkaukeng taponriolo akhira'e, insya Allah maccioi linona. Nah, kapang tapanrioloi linona, marommo tu lennye linoe. Aji maderri kapang ko kampotta iritae, nalallu potti metto lino. Luar biasa. Degaga sempajang, degaga juma, degaga. Nauzubillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Pada loni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena, engkaki nappetotorsi siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. De' leng akkatta sangadinna papoliwi siaga eganna parentana Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi engka itu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawa nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta yewe, engka itu seddi tanra mappoji lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere, tidak terasa waktu, sekarang kita ini berada sudah menghampiri bulan Zulhijjah, ya. Namase Puang Allah Ta'ala, tentu pada ripaham makkeda di bulan Zulhijjah itu engka dua perintah maraja naperintah Puang Allah Ta'ala. Pertama, perintah haji. Iyaro yasengnge perintah haji, bettuanna itu betul-betul ibadah, murni ibadah. Yako tollo haji, kita mau tidak datang di sana itu untuk rekreasi. Tidak datang untuk bertaman wisata, tidak. Tapi tollo koro murni ibadah. Makanya maladde yappatikekeng makkeda, iya ko to mello Mekka aja nai sappa iyaro laleng salaina to lettu koro. Makukkuewe akibatna. Nah, tadi pagi saya lagi lihat, ya, 37 jamaah dari Sulawesi Selatan harus dipulangkan. Yang baru ditemukan sekarang, Pak, ini. Sebelum nero, engka ko Jeddah naipadde'ni, engka dijemput paksa di hotel. Nah, baru-baru lagi ka dapat informasi, ya, jamaah Sulawesi Selatan sekitar 37 orang memakai visa ziarah dan visa palsu. Nah, tabe, jamaah haji yang melanggar, jamaah haji yang melanggar, maka idendai 42 juta, nah, oleh pemerintah. Yang kedua, jamaah umrah mestina nasalaini tana Mekah, na de'pa nadde, nasaba melo toi tama mahajji. Nah, iyako iyawe iruntu'e, maka kena deportasi. Iyasengnge deportasi, de nawedding napejja tana Arab 10 taunna mangoloe. Mo mello umrah, mo mello haji, tidak bisa. Karena pada to anak sikola, taccuri cella ni asenna, de nawedding napejja tana Mekah 10 tahun ke depan. Nah, itu yang kena deportasi. Jadi, saya lebbi ka siuleng maccenne iye, mabbere manasik, de napaja wapparingerangi. Iya. Kemarin lusa, saya daerah Bone berikan manasik. Yapparingerangi ro nasaba makkukkeje mega tau kasi macinna ladde lokkoro. Jadi ke podattoni masempo, na makurang pahanna, ayo segina tu. Nah, makanya saya selaku Ketua IPI Kecamatan Tellu Limpoe, Kabupaten Sidrap, Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia, de napaja yapparingerang ko kampung. Okko jamaah e, makkeda hati-hati ki, iya makkukkuewe, iya to meloe maja sipa maka ega. To meloe mani ja sipaka degaga. Nah, atika ki e. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi engka hadere. Sampai kemarin lusa, engka seddi tau pole Sidrap kasi, natelepongi nero, nero curitang awani, kade mattelpon, kade bennengngi macawe Indonesia, lisu ka kasi naseng. Nasaba magai, de napaja pakkacubbu. Nah, ini orang Sidrap. Iye. Nah, itu. Jadi oleh karena itu, iya haji itu Bapak sekalian, tabe tolokkoro makkasiwiya digaya kattebanna Puang Allah Ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Aku memenuhi panggilanmu ya Allah. Aku memenuhi panggilanmu ya Allah. La syarika laka labbaik. Ya, tidak ada sekutu. Iyanahe ipake mattalbiyah, ibaca supaya ipahangi makkeda enrekengnge Mekka, aja lalo gata lawi nasaba tania nakarena Puang Allah Ta'ala. Tuh. Perintah yang kedua adalah perintah makkaroba. Iyaro makkarobae, sining tomatoa malebbi engka hadere. Iya ko melo ipunawa-nawa, sebenarnya dega lalenna de to makkaroba. Nasaba iya ko melo irekeng iro pappedalle'na Puang, iyanaro bawang nitae mata, de nayulle rekeng. Nitae bang mata yolo, monri pi iyaro de nitae mata, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Iye. Iya ko ero nitae mata, sining tomatoa malebbi engka hadere, narengngi wija-wija Puang Allah Ta'ala, na sukses, wedding yanre poleanna, itu sudah luar biasa. Narengngi jama-jamang Puang Allah Ta'ala, namawakke wassele hallala, napabbarakka Puangnge, yanre esso wenni to madisi, itu luar biasa. Maka mopa ega tau kasi namelo sappa jama-jamang, maggangkanna lo sumpa lo kega macenne kasi. Iga jama-jamang naruntu. Engka si jama-jamang de nami makkappo. Tapi ko idi narekki Puang Allah Ta'ala disinga pada-pada ye. Engka wedding yanre esso wenni kasi. Subhanallah. Nah, iyana ko melo irekengngi. Nibandingkangngi iyaro nillauwe Puang Allah Ta'ala untuk yakkarobangngi, sebenarnya dibaja siangke. Siminggu mi bawang to madising, de niyulle mangka iro siminggue. Ibandingkangngi 2 juta, kalau saya di Sidrap itu di Massepe, saya juga buka itu pendaftaran kurban. Makkukkuewe 2.200.000, ya, ko saping, pitu sibawa. Ya, ko bembe, ya satu orang satu kambing. Itu. Aja na yako motoro ipassai cicil. Oto. Tapi yako makkaroba tuli degaga duina. Padahal sini tomatoa bikin tadi, seddi tanra sukkuruka maraja ri Puang Allah Ta'ala, narekko engka toppa pole yasengnge makkaroba. Iya. Iye sukkurukeng tania to wijatta nillau Puangnge pada-pada Nabi Ibrahim. Maga Nabi kenne wijatta nillau Puangnge cica sitaung. Jaga cappu minyak karobang. Itu. Tapi tania to sini tomatoa malebbikkeng ke hadiri. Perintah kurban ini berawal dari mimpi. Makanya mimpi itu, yaitu yasengnge nippi tidak sepenuhnya tidak boleh dipercaya. Walaupun mimpi itu terbagi-bagi, mungkin saya pernah terangkan pada tahun yang lalu kalau saya tidak salah. Engka yaseng mimpi al-hilm. Yasengnge mimpi al-hilm, mimpi secara umum. Ya mana tu yalami mannippi, idi mana tu? Okko toi nabelle, okko toi natongeng. Iyaro yaseng mimpi al-hilm. Ya. Makanya, yako to me matinro, aja ta matinro bawang. Usahakan majjenneki nappa matinro. Kalau perlu tulis di kamarnya. Tabe ibu-ibu yang hadir. Majjenne muki ga nappa matinro, Bu? Kato de. Biasa, oh, biasa to. Berarti ko makkeda biasa to, biasa to de. Ka makkero? Ah, itu kan ko makkeda biasa to dua rupa mo, ah? Biasa to. Ya. Biasa to ipagau, biasa to de. Iya ko iya aja na biasa to. Pannennungeng ero majjenne. Namo iye mita pole lisu matu lo bolata. Sunnahnya Rasulullah de naliwu sebelumna majjenne. Kalau perlu tulis di kamar, "Sudahkah Anda berwudu?" Kamara'na anakta toki, "Sudahkah Anda berwudu?" Daripada tulisan-tulisan yang tidak bermanfaat, ataukah seumpamanya gambar-gambar yang tidak bermanfaat. Iye, minta tolonga, yako kamara'na anakta, ko engka gambara-gambara oroane namakkunre anakta. Iye, yapo ko gambara'na mo bapakna, silessurenna. Yaro mani gambar pemuda Korea. Anak muda Korea. Mana engka ko rumpasangi ko kamara'na, de nissekki. Itu di mannawa-nawa sipali, ih, malasa memang enata maguku. Ah, ini penting. Dan ini, yako melo terangkan ero jenne, yako engka tau majjenne namatinro naterru mate, itu mati syahid. Apalagi makuke, Bu, wedding jaji purang kamana taruntu tu. Sijitta ga sappota, bali bolata, sikampotta, matinromi natterru mate. Pole ka mattasia ko awang-awang, pole majjuma, lisu matinro-tinro ko yolo bolana, narapi assara, iteddu ko benena, matei. Pole majjuma. Pole tokka mattasia ko daerah Tassalo Rappeng, pole mabbaja serri, mabbaja ase sibawa bapakna, lisuni pole galungnge, anakna palari otoe, bapakna samping kiri, lettui bolana teddu bapakna, mate toi. Pole galungnge mabbaja ase, Pak. Yolona pesantrengnge As-Salman Al-Kuang, umur 21 tahun, perempuan, masih cewek, matinroi wenninna, iteddu elena, makeddoni, matei. Tidak ada riwayat penyakit. Na iyaro amateangnge, Pak, deni risseng makkeda kenro wettu to mate. Jadi, ya, aja lalo to macapa-capa ko to melo liwu, to liwu bammi, HP mi patinroki, elo-kelo mi patinroki. Jadi, aja na tapake ro biasa to, aja na. Di pammuleni matu. Saya alhamdulillah, Bapak Ibu yang hadir, mope ko seddi tekko e nasaba mungkin tabe, saya minta maaf kalau, nah, karena sudah terbiasa, dene yulle matinro ko de to majjenne. Nasaba ipannennungeng iyaro gagaero, samanna pateddu ero, he, depa tu pura majjenne. Anak kita yang sejak kecil begini, usahakan berwudu baru tidur, Pak. Yang kecil-kecil begini, Ya, ro anggotaku iya, biasa le naparingerrangka. Abi, sudah miki berwudu. Nah, karena saya latih sejak kecil dia. Usuro majjenne nappa matinro. Iya ko engka ka naliu-liu ni, pada ko cakkaruddu ni, kutanaiwi makkeda, "Sudah miki berwudu?" Kede, "Belum." Ah, bangun. Berwudu dulu. Tappa-tappa tak kasi moto majjenne, nappa matinro. Nappani manyameng tinrona tu anak-anak e, Pak, ko majjenne natinro. Silakan coba. Idi aga tu? Coba-coba megare. Iya ko engka tau matinro, majjenne natinro, sibawai malaika'e. Iya ko engka tau mannia sala ko idi, insya Allah. Iye, de natama. Engka bali bolata nakenna-kenna siriati. Bahaya to itu. Ko nakenna te siriati, siri atinna. Itu ko nakenna te siriati, siri atinna. De napaja siri tu di majaja nyawana, mite te madeceng, deceng nami mite te manyameng. Inappa makkeda ka siri atinna, capa aja. Iye, manyamengi tauwe masesse alena, masesse tau, wi, mario tosi. Iyo ria siriati, sarana tena purio, riona tena pusara. Ini penting. Ah, jadi kembali kepada persoalan. Jadi tabe, ajenneki na matinro, ya pale kongka tappa nippitta, insya Allah. Wedding itu baca-baca nippitta, makkeda aga ro nippikku di. Pada seddikku tikkeng abbale. Ah, engka tu dalle tamelo pole. Biasa wagguru wettukku mappasantreng, iya ko engka to mannippi, mita bale, tikka bale, mita uwae, mita bulu, insya Allah itu semua rezeki. Dalle tu tacoba-coba wai. Yang penting makanja bateta matinro. Tania karang ero ceritae. Pendapatna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, pimpinan pesantren saya waktu sekolah di pesantren. Makkeda gurutta, nigi-nigi mannippi mita sewwa-sewwa, napammulai alipu, napammulai ba, dalam makna bahasa Bugis, maka itu rezeki. Melihat air, bahasa Bugisnya uwae, mita api, mita bale, menre bulu'e, coppo la bulu'e, insya Allah. Iyami konnoi, de wissengi. Tuh. Nah, kembali persoalan lagi. Jadi mimpi itu macam-macam. Engka to mimpi yaseng mimpi manamat. Yasengnge mimpi manamat, mimpi yang dialami oleh Nabi Ibrahim alaihissalam dan itu dipastikan petunjuk Allah. Ya, inni ara fil manami. Iya. Iyanaro Nabi Ibrahim sini teman-teman bikin kentire. Ipannippi ro malam tanggal 8 itu, maka tanggal 8 besoknya Yaumut Tarwiyah. Tabe, Yaumut Tarwiyah tanggal 8 Zulhijjah isunnakenni mappuasa. Wedding mato ipammulai tanggal 8 to mappuasa di Yaumut Tarwiyah sunnah. Terus besoknya lagi, malamnya itu bermimpi Rasulullah, maka besoknya tanggal 9 Zulhijjah, yasengngi Yaumu Arafah. Esso mappannessa. Nah, tabe. Jadi engka tau mappuasa duangngesso, nala Yaumut Tarwiyah, nala to Yaumu Arafah. Saya baca hadisnya itu, ya ko de tasempa pada Yaumut Tarwiyah, tanggal 8, duangngesso melona malleppe tauwe, yang penting usahakan tanggal 9 Zulhijjah. Musessumi. Nigi-nigi mappuasangngi Yaumu Arafah, esso Arafah, okko poi tauwe, maka diampuni dosanya 1 tahun yang lalu dan yang akan datang, kata Rasulullah. Nah, ini kan luar biasa. Itu, tapi tabe. Iya si Yaumu Arafah. Supaya masiga ya, Pak. Terus terang tu aku ke Pak, mega tau de napala kalender sellengngi. Idi lagi kui. Agami yapala idi tanggala sellengnge? Muharram. Agana tuli yapala? Aga nubbaki Muharram. Uppanna sesura, melli passero. Begitu ji. Itu ji nainga. Itu ji natau. Kalau yang lain tadi yang natau. Palingan Januari, Februari, Maret, April. Nah, sekarang supaya manessai, upodakki. Makkeda, iyasengnge tanggal 8 Zulhijjah, duangngesso melona malleppe karoba tauwe. Apa itu di tanggala tasellengnge, de nengka na berubah. Maksudnya makko iya. Tette'i tanggala 10 Zulhijjah, malleppe'i karoba tauwe. Dengerangi, tette'i ro tanggala 10 Zulhijjah. Yapu tu tomatoae, cengami, nita ulengnge. Eto? Iye nita ulengnge engkana cedde makkue maccebba e nasae, siddi ompona. Eto? Ompona aga nasae sula haji. Nitani pena maloppo. Duani ompona. Lettu 15, sukku tu. 15 pena lo, pena maliccu. Teddessi, mappammula si pemeng, siddi si ompona. Kan begitu. Nah, iya idi mangukkuewe, pura makko ko de to macca, pa engkana tanggal, engkana HP. Ah, sabe, tanggal 10 Zulhijjah, malleppa karoba ki idi. Seumpamanya, age bajaro, Salasai. Iya ko makkani tanggal, malleppaki essona Kammisi. To? Mappuasani baja ko meloki, ko de tasempa baja, essona pi Arbae. Iyaro yaseng tanggal 8 Zulhijjah baja, tanggal 9 Zulhijjah sangadi, iyako malleppe'i tauwe essona Kammisi. Manessani ga, Bu? Ya, tingerangi iyaro makkeda, iya nalleppe te sangadi, mappuasani baja. To? Untuk 9 Zulhijjah. Wedding mato tapammulaini nange. Iyako de tasempa, apa wettunna sibuk itu? Paddoangnge semelo malleppe te, sibukni paggere-gere. Melo gere, melo aga, melo mabbeppa. Tapi usahakan ini, alhamdulillah, ko tu madising pa, tu magala mua, puasa-puasa seperti ini jangan dianggap biasa. De tona tulle mappuasa Senin Kamis. Iya tona ro. Apa engka metto tau cau, cau metto ko tania Ramalang. Aga-aga pacauki ko tania Ramalang, nasa iya jero manre maneng tau idi bali tu manre. Makko memang sakko toni tu matu. Nairita insyaallah seri monri, ipatamaki suruga ipakkatite tauwe. Kapurani di makkatita. Tuh, okko lino makkatitaki manre maneng tauwe, tapi de mappuasa ka. Ipakkatita toi matu. Pada moi to moto itu turi mattahaju. Itu turi to moto mattahaju, ipatamai suruga, ipatinro-tinro tauwe ni patama suruga alena. Luar biasa. Jadi ko dena yulle ro, sini to moto malebbiking kaje, iya to ro ko dena yulle Senin Kamis. Iya to ro puasa Arafah. To? Puasa Asyura. Sesura tanggal 10 Muharram. Ini penting. Ya, seterusnya sini teman-teman lebih kengke hadire. Jadi, yang ko mabbicara maggere tauwe, alena Nabi Ibrahim alaihissalam, onro apatoangenna Nabi Ibrahim, makanya Nabi Ibrahim itu diberi gelar Khalilullah. Ya. Kenapa Nabi Ibrahim diberi gelar Khalilullah? Mereka lebih mementingkan perintah Allah daripada yang lain. Makanya Nabi Ibrahim digelari Khalilullah. Iya. Kekasihnya Allah. Mereka mementingkan perintah Allah daripada perintah yang lain. Tabe. Iyaro onroangnge lino, makkukkuewe luar biasa pengarunna, Puang. Iyena dene pun riolo ahera'e, manrasaki. Tabe. Yang selanjutnya, nigi-nigi to pun riolo ahera'na, nalellung ahera'na, napaccoi Puangnge linona. Dina wedding de. Jaji ko engka melo ipagau, tepung riolo ahera'na. Iya ko engka melo ipagau, tingerang jolo ahera'na. Itu? Iko engka tau malai sara, Pak. Iya nengka nappangkaukeng maladde nalellung ahera, insya Allah napaccoli nono Puang Allah Ta'ala. Biasa pada contoh tauwe, titi kali di paggalungnge. Yako di paggalungnge to mattaneng ase, marommo tu maccio serrina. Tapi niga biasa mattaneng serri maccio asena. Bettuanna bacaku iyewe, iya nengka tau lino, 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 lino nalallu, marommo tu nallupai akhirat. Lanynya. Tapi iya ko engka tau lellungi akhiratna, napaccio linona Puang Allah Ta'ala. Insya Allah saya yakinkan malam ini. Kita coba. Makanya makkedani gurutta, iya tu tuo-tuongnge ko lino, pada elona to mallempa. Iya ko to mallempa, aga me lempa? Moro siddi buah apel, yang kedua kedondong. Disemo kedondong, kedundung. Ya. Iya ko to mallempa kedundung buah apel, iponrioloi buah apel e, ipatarimonriwi kedundungnge. Toh? Nah, iya ko to mallempa tappa tanna-tanna kedundungnge, tanre cappu itu masempo mollinna. Ne? Iya buah apel e perlu dijaga iye. Artinya apa? Jauh lebih bagus, lebih baik buah apel daripada kedundung. Iya tosi ko iponriolo kedundungnge, iya gammana ro tu dijagai, jagai, jagai kedundungnge, cappui apel e monri. Bettuanna bacaku, aja lalo taponriolo linoe, marommo tu yallupai akhirat. Akkitani, Pak. Ko engka tau najampangi tu lino maladde nani ro gangkanna maderri engka mopi ko galung ko makko iye. Engkani idi pura dio kamopi alena saleppang jajunna. Idi purani dio mello masigi manyameng sedding, Pak. Itu. Ini penting. Magi napatonriolo ro buah apel e, pada elona iponriolo akhirat e. Niga pagguruki? Puang Allah Ta'ala. "Wabtaghi fima atakallah daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, bokongi memenni alemu akhiratmu, tapi aja mallupai linomu," naseng Puang Allah Ta'ala. De'na dituturi pada meko tu massempajang. De'na yulle tu, tu massempajang makkeda pol parengngerangnge. De'na yullei. To. Iya ko engka tau makkeda, "Woi, mappammula ka buatta kabbere, de'na engka nalessi parengngerakku, lattu mabbere selleng." Appakku taballe. Upoda memenni. Iya muako sebalikna wedding. Apa purani uruntu? Naseng, "Pekko tosi pale ya Ustaz, ka magi?" Naseng, "De' aja ga parengngerakku." Pekko yaseng si mappammula ka takabbere dessa kada aga wingerra lettu ka pasaya ga. Lettu galungnge. Wih, mabbere selleng mana la, mana kaji lettu ka pasaya nangiru. Digana sello maringerrakku Puangnge, ayo ko ro biasa mo. Engka to tu maringerra 50-50. Itu, engka to tau megangngi linona na Puang Allah Ta'alana. Engka to tau mari bacce de' nengka ningerra Puang Allah Ta'ala. Ini tidak akan hilang. De' nulle teddengngi linota tu nasaba lino yonroi. De' nullei. Iyamitu yakkuragi makkeda, iya ko lesse pattuju si, lesse si pattuju si makkoro. Itu. Allahu Akbar. Wih. Cappu gas e. Ingerrani iti e. Ingerrani manu e. Kalalo tau, Pak, mello Mekkah, mello umrah. Meni menre oto, gili polang anakna. Ingerrang iti e nak tu. Ahai. Meni lo umrah, gili si polang anak, saya ingerrang anak iti e, iti panre lalo iti, hai. Meno ji tu lo umrah. Coba. Nah, jadi Puang Allah Ta'ala luar biasa dalam ayat ini, "Wabtaghi fima atakallah daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Bokongi memenni alemu akhiratmu, magi naponriolo Puang Allah Ta'ala akhirat, nasaba akhirat jauh lebih bagus, lebih hebat daripada dunia, kalau Anda yakin. Iya ko lino, pada-pada ko mabbereka manasi, makkedaka iya ko engka tau menre Mekkah, na lino mi nakkattai, siattau tulle manyameng-nyamengi lino. Contoh, to menre Mekkah bara yobbi ajiki. Iya matu itu ko lisu na de'ga mobbi aji wi pusinni. Wi, de'ga aji runissengi naseng tauwe dah. Magi naseng maneng kali nubbi aji ka. De tu nissengi tauwe. Engka undanganna menre de gahana macetoi. Mana kaji naseng, de kaji nissaka tau ero pole ka Mekkah haji purada. Nasi peles makuke purada. De nissengi tauwe, makanya tu kongkondangan makkeda mohon maaf bila nama tidak sesuai. Sekalinna lisu diga mobbi aji mi, pusing mi, apa magi imiru nakkatai. Coba gare tagilingi. Iya ko to menre Mekkah, ahera yakkattai, insya Allah. Ilolongeng barakka'na tu hajie, yako engka tau itarima hajinna ko Puangnge, de nalisu mappeddi-peddi ko kampongnge. Justru ditambahkan rezekinya oleh Allah. Ya ina tu, de napaja wapparengngerangi ya, makkeda ko to menre Mekkah pakanjaki lalo je niatta. Mala makkeda ka, ko meki yobbi aji, tamello Mekkah, aja na talo Mekkah. Iya tassongko aji lo kamponna tawe, asaureng no. Dewa beli. Bahasana ini dipatu, loki yobbi aji, iya tassongko aji lo, Sengkang toni Bone, dua kennaki Puang Aji. Aru topi, aji topi. Itu. Tacoba-coba mui. Saya teringat itu, depo pole Mekkah, Pak. Waktu itu, kan marepaka nita jamaah massongko aji waktu ero. Jadi engka na mattelepon pole Rappang. Puang Aji, idi ji perlu maccarama di Ka'bah. Iya. De to macai. Turi makkeda ma, amin. Lettu sika Rappang, makkedai koki matu Puang Aji jolo boleh manre matu nappa madde. Turi makkeda kengare ka matu aruntukengi. De to, de polo podangi jolo, depa. Senna tollo manre koro bolana ketua panitia e. Naseng Puang Aji, engka tu memilih nomor ta Ka'bah. Turi makkeda na okkoni matu aruntukengi. We, pura wareang nomorokku tappa makkeda mania aji niga pa asetta koe ka mateni. Iya makkeda to na taddampengi ka Pak Aji, dia pupuli Mekkah. Kalau, oh, jadi ka Lukman Hasim. Makkero jadi, iya to, to massongko haji to lo kamponna tauwe ko iya murumi akkatemi yobbi aji, ai dena. Iya, tapi yakkitoremi tu ko aruntukakki. Makkero. Nah, itu. Ya ko iro takkatai. Tapi itu sebenarnya haji itu, panggilan haji hanya berlaku di Malaysia dengan Indonesia. Di tempat lain tidak. Iya. Ini tu maladde yani ro haji. Iya, Malaysia, Indonesia. Iya tona haji Malaysia, Indonesia, marepa tedde dino ko Mekkah. Saya selalu kalau memberikan manasik kepada tu, saya bicara langsung dengan cleaning service-nya Masjidil Haram. Makkeda ero cleaning service-na, yang paling sering hilang uangnya di sini, Pak Haji, Malaysia, Indonesia. Kak, kenapa? Karena tahu bilang itu paling banyak belanjanya. Indonesia, Malaysia. Nah, jadi lisu ka pemeng makkeda, iya ko to mappangkaukeng taponriolo akhira'e, insya Allah maccio i linona. Nah, kapang tapanrioloi linona, marommo tu lennye linoe. Aji maderri kapang ko kampong terita e, nalallu potti metto lino. Luar biasa. Degaga sempajang, degaga juma, degaga. Nauzubillah. Manennengngi mite kasi ko bali bolata, keluargata, makkuaro, parellu kasi paringerrangi lo doangengngi aga. Kede la lino tongeng mani aji kasi bawa, dena gaga. Muju mai maka to rejjing. Ipoda-podangngi yolo pi macai. Itu marommo tu makkoro. Kede wi sappo maga pitu masi, hai, alemu muala sara. Ditu paje naseng narisseng tu idi, makkeda loke ko tu matu. Ih, dipaje gato mate paccurita makkeda maga koro. Ih. Jadi meneriki merasa sini teman-teman lebih kengkai jadi manenneki mite te kong kamakkoro mulilekna kasi. Makanya kita ini tabe, sukkuruki maraja, najelloki Puang Allah Ta'ala mancaji atanna mateppe lo ri alena. Anda ini manusia pilihan. Gangkanna iya ko yarengngi teppe ko Puangnge, degaga pakkasiwiang marejjingi pagau nasaba teppe ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ini perlu ditanamkan ini iman ini. Nah, termasuk makkaroba ye, marejjing napapole karobana sidde ata, narekko de namateppa ri Puang Allah Ta'ala. Marejjing. Apa magai? Iyetu to mateppa sibawa to de namateppa pada lengngi pemahamangnge. Iye to mateppa e mappangkaukeng nasaba Puang Allah Ta'ala. Iye tau de namateppa nappangkaukeng tuli nasemmi lino. Jadi nasengngi alena kurang waramparanna, iya ko mappangkaukengngi nasaba iyaro perintana Puang sining tomatoa malebbikkeng ki hadere. Jadi penting. Nah, seterusnya, iyetu ko to melo mappedeceng, tenna upobawa to matoa makkada marejjing ji tu ko deceng melo pagau. Engka to makkada de namarejjing. Nah, makkada gurutta, iya ko deceng idi pacau. Iya ko ja idi papaja. Maksudna aga iye? Iya ko deceng melo tapagau, mega rupanna deceng wedding tapagau, weddikki mappedeceng nasaba waramparang. Dega waramparatta? Pamanya meki makkaroba. Degaga waramparatta wedding takkarobang. Pekkoni carata mappedeceng? Illo dongeng toni ha kasi tau ero masawala dalle na macenning atinna makkaroba. Iya siro umpamanya nangnge kada deje wisseng millau doangnge, iya ko meki mappedeceng, ko de tulle millau doangnge, de tisseng millau doangnge, annia madeceng ni pada tarupa tau, kana tu talolonga. Jadi degaga, idi mani ko ciaki mappedeceng. De napada jae, itu siko ja melo curita, ina tania idi pajaiwi, namo malaika maccarama. Pakkadang, ina tania idi paja, matteru-teru itu jama-jamatta. Oh, podami mani. Iyaro yasero, jadi ko deceng idi pacau, iya ko ja idi papaja. Tantangan ini. Seterusnya, yaitu ko to melo makkaroba, saya teringat riwayatnya Nabi Ibrahim, wettunna namelo nageri anakna, nalani, itu terjadi pada tanggal 10 Zulhijjah, yasengnge Yaumun Nahriyah, katellu, Yaumut Tarwiyah, yasengnge Yaumut Tarwiyah, esso mannawa-nawa. Nawa-nawaiwi nippinna Ibrahim, makkeda tongeng gaja yarega de. Ipannippi simalam tanggal 9 Zulhijjah, yasenni bajanna yaseng Yaumu Arafah, wukkupu i tauwe ko Arafah. Yasengnge Yaumu Arafah, esso mappannessa. Napannessani nippinna Nabi Ibrahim makkeda, "De, ini betul datangnya dari Allah." Ipannippi simalam ketiga, wenni alleppereng, yasenni Yaumun Nahriyah, esso maggere. Wettunna namelo maggere, engka Iblis. Magi mupalabai ambo'na lo ga male anakta melo tu lo gerei. Makkeda emma'na, "Setan laknatullah," narimpai. Tidak sampai di situ, karena de'na merasa alena pakala, lari setangnge lokko Nabi Ibrahim. "He Ibrahim, ettana millau, ettana marudu-rudu anakta, magi mengka melo ko gere anakmu?" Mala te batu Nabi Ibrahim, narimpai setan laknatullah. Tidak sampai di situ, lari si lokko anakna. Jadi segitiga itu carana setangnge. Lari si lokko anakna, mitu gereki ambo'ta. Manengka mupalaba, mitaga pisoe, mitaga tuloe. Mala to batu narimpa toi, setan laknatullah. Pada akhirnya setan kalah. Inatu nampe ko tollo Mekka, tabe, engka riaseng malontar Jumratul Ula, Wusta, dan Aqabah. Tellu tionri maddempe. Inaro ko to maddempe, bismillahi Allahu Akbar. Eniakengngi maddempengengngi sipa-sipa setangnge ri lalenna watakkaleta, pada toha irempe'na setangnge okko Nabi Ibrahim alaihi salam. Irempa okko benena yaseng Siti Hajar, irempa okko anakna yaseng Ismail. Itulah tiga batu kita lontari situ, mulai 11, 12, 13. Iyaro hikmah. Nah, sipa setangnge. Makanya itu ko pole Makkah tau, insya Allah. Dena nawedding te makeddi ko pole Makkah. Kamu pakai taruntu? Bahaya tu ko pole te Makkah na makeddi, maddekke asenna. Aji Keddi. Yako engka lalo naseng, engka Aji Keddi lalo. Naseng niga anakna naseng hi. Nana Aji Keddi. Ke appone. Naseng niga appona Aji Keddi. Senna mate nasa, "Mate ji keddi." Mereka tidak buang di sana. Makanya itu ko to melo makkaroba, maderring ka to makkaroba, melo lakkenna cia benena, magai engke setangnge ko benena. Akkeda lakkenna to makkaroba mana sih, pakanjaki paringerrammu, maka narepe. Ya sama karepe. Na taccica misi tau. Ai, seta-setang ko mana, engke setang ko tu. Mana kemacaki makkaroba. Jaji de sina jaji, apa magai? Ikalai lakkainna. Kebetulan i benena 01. Katongatto tau tu bae. Makkeda iya, beneku Ustaz 01. Kaga na pale idi nasa 00. Wah, ya tu gaga pale angkatmu. Pikku iya selesai poko de ji kasi ya. Liu le mette ina mette na nasa 01 de na gaya, de na mette. Nakkeda aja, aja si. Magai ka 00 majia kasi. Lah. Hati-hati ki, Bu, ah. De na wedding makkunrai okko bola mancaji 01. Tabe. Purani gerruntu bola, asenna benena tekko yolona pintue. Degaga to? Iya, ko engka taroi asenna benena ko bolana, berarti 01 benena iya. Bahaya kalau ada perempuan seperti ini. Maderri to engka tau benena kasi melo makkaroba. Weh, seta-setangi lakkenna. Macca ko tiko monro bolae, iyalo matassessuwenni. Aja makkaroba. Desi kasi nakkaroba. Maderri tomi makkaroba bapa'e siba emma'e, engka si ana'e millau dui. Asa pura ka tajanci, Ma. Meka makkamaja kui, meka melli HP, meka makkuwi, pikkuni atu pale. Aja najo takkaroba. Desi nakkaroba gara-gara engke setangnge okko ana'na. Nauzubillah. Seperti itulah putaran setan. Iyana dena yewa setangnge makukke pas ka tabe si minta maaf. Iyana dena to makukke teppe mewe keadaangnge labekki. Orang sekarang berlomba mengejar dunia. Iya, bakka makukkewe sini tomatoa malebbiking ki hadire samanna engka tau dena nassepasilengi jai nania decengi. Paling parah, aku anu majana naseng anu madeceng. Pajeje jamai tumbo, nasaga naje megorengina, makko manani tauwe. Aja napasolangi bicara cedde. Ada kutanai mete napodangi, napodang maka dia wakko atu iya, ayaseng. Makkali makko manani teh dia wakko atu iya. Ikomi. Tidak boleh mengukur kebenaran itu bahwa itu benar menurut agama karena banyaknya orang melakukan. Tidak boleh. Tapahani ga? De nawedding yukkuru tongengnge, nasaba tongenna Puang Allah Ta'ala, nasaba mega to pegawai. Pamanya siddi kampung, samanna makko manni tauwe, anu maja cocok toni nasaba mega pegawai. Tidak boleh. Salai. Iya ko makkeda Puang Allah Ta'ala agamata salai, namo alaleta mi pagau iyaro, betona, serani pulona sera pagau ko kampung ero nu masalai, makkeda Puangnge salai, iko na salama, aja nu maccio-cio, maccoe. Itu. Dega mata pa ko maka maccoe, jadi upaka maccoe. Apa makuke marumo jite kacocina se, akamiru tauwihi. De? Ipulangi pangajasa, maparo yanu, pammasigi. Najama matoi. Taruni tauwi. Itu. Jadi makuke sini to begini sekarang orang berlomba mengejar dunia. Tapi ingat, dene yacciang laonna agamata lellungi te lino, tapi insya Allah jangan lupakan akhirat. Dan apabila Anda melakukan suatu pekerjaan, maka lihat dulu, ukurlah dengan ukuran agama. Apa itu benar atau tidak? Kapan makkeda Puangnge majai, salai, dena cocok menurut agamata? Kalau Anda mau selamat, tinggalkan. Itu intinya. Kongka anatta pagau anu masalah pura memang aju pagau itu, Nak. Iya. Dan inilah tantangan berat. Sini teman-teman lebih kayak. Jadi maka kak, iya makukewe ina dena makanja teppet talabaki makuke. To manonton televisi, moje punggawe takkajana toni mitai. Iya. Di mana-mana saya sampaikan itu. Kukke ko to manonton televisi takkajenna je mite to, iya matoro makkeda la ilaha illallah. Iya matoro pajai, pajai siko pajai. Iya matoro makkeda makanja anu, matoro makkeda majai anu. Pekko goji tu. Jadi idi nasedding umma'e, rakya'e, pusitto. Jadi makkukkuewe, akkatenni massekki ri agamana Puang Allah Ta'ala, aja tamangingngi lo pengajian pada-pada ye untuk cassi iyaro teppetta lo ri Puang. Sisala tu, Pak, ko tulu-tulu maringkaling-kalinga sibaku di. Insyaallah, ko biasa makuttu-kuttu siki, to porsi maringkalinga, insyaallah tas-cassi teppe'e, samanna melo maneng siki pegau'i decengnge naparentangngi Puang Allah Ta'ala. Dan saya ingatkan sebelum saya tutup, tausahakangngi akkaroba laloki, Pak. Karobaki. Maka motu nyamang makkaroba mauke kong kadita, 2 juta, engkana tu kapang mukka 2 juta. Ae to si makkeda, engka moji manu gere, Ustaz. Mo sisebbu manu tagere, de takkaroba. Pada memang ni mappaddarami asenna itu, tapi de takkaroba. Ya, nah, oleh karena itu mungkin demikian sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan nabarakka Puang Allah Ta'ala, kita semua termotivasi. Lisuni, insyaallah nawa-nawai wi pappedalle'na Puangnge. Makkeda iya ko melo ireke dalle'na Puang Allah Ta'ala, insyaallah tentu degaga lalenna de takkaroba. Ko meki nawa-nawai manengngi pappenyamenna pawe, to sukkuru emma'na, to sukkuru ammo, to sukkuru na idapi si uleng Allah karoba, to makkaroba. Aja na yakko to malasa, mega to wita mau ko malasai, tama rumah sakit, melo wajai mappulo juta, yang penting madisingi. Sementara madisiki, masa de to melo makkamaja okko Puang Allah Ta'ala. Kega talebbira tawaja malasae, na iya madisingi. Kega mi tawaja. Iya garo malasae waja to mi madising, yarega madisingi waja, apa to madising memenna. Lebbi madisingi waja. To, jadi aja tingerra mo biang hadir, iyaro aga senna pengorbananta na de tingerrang pabberena Puang Allah Ta'ala, pada akhirnya susah dan berat melakukan perintah Allah. Barangkali demikian, insyaallah, tadampengika rekko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.